parmabangun. Gabe do parsinamot na otik, marningot gabe ma parsinamot na godang. Sinamot ni anak ni na maol antong na so tupa robean, sinamot ni boru na pogos na so tupa hurangan. Pasahaton nami ma annon raja nami, bori ni raja i, godangna 30 juta rupiah. Isi ma horbona, isi ma lungkuna, isi ma godangna, parsinamot na ihun ma hami raja nami. Songon i ma hami. 30 juta rupiah, jala tangkas ma angka suhi ni ampang na opat dohot angka toruan panandaion ate amangboru. Pos roha ni raja i, tangkas do pasahaton nami. Songon i ma hami. Jadi, ate amangboru, 30 juta rupiah hubereng hami disi amangboru nami. Sian Butarbutar 30 juta rupiah ate amangboru. Ai pos roha nami, na tong do amangboru, namboru nami, sian Sabola i do na naeng hupatangkas do, ndang so huolophon hami. Ai nga mangkatai nangkaning do on. Helamuna on, sada nasa imana on. I do, ampola. I do na hupatangkas. Oh, sada nasa imana on. Husungkun amangboru, songon i ma jala horas, molo nunga dos tahimuna. Antong molo boti, langsung ma hupasahat hami jo tu suhut bolon. Lata pe inna lata, duhut-duhut do sibutbuton. Hata pe dipahat angka raja, hasuhuton do anggo na manontuhon. Somba ni adat, somba ni uhum na naeng pasahaton ni amangborunta godangna 30 juta rupiah. Jala tamba ma tusi angka suhi ni ampang na opat dohot angka toruan panandaion. Hupasahat hami tu apala suhut bolon. Rap marsangkasuhuton do hita alai martampuk bulung marbona sangkalan. Pinasahat. Mauliate ma di hamu parsinabul anggi doli nami. Ia sian hami hasuhuton, dohonon nami do, ai tandokhu do tandokmu. Pandokmu do pandokhu, pandok nami do pandokmu. Jadi dia tusi raja ni anggi doli nami ma, mauliate. Jadi mauliate ma parsinamot na otik ndang hea hurangan, parsinamot na godang ndang hea lobian. Nunga ditariashon amangboru bilangbilang ni somba ni adat, somba ni uhum sinamot ni boru nami, godangna 30 juta, jala tangkas ma i antong angka suhi ni ampang na opat dohot panandaion. Mardongan mauliate tu Amanta na martua Debata. Huhalashon hami ma i. Gabe ma jala horas amangboru. Mauliate, sidok lobi ma. Jadi, masa mangihut tu angka pardomu, angka partingkian. Ia jinalo angka las ni roha, pasahaton angka tong sipalas roha. Sipaias-iason do inna hauma sitampor-tamporan anggo singkoru. Sisihup-sihupan ma antong anggo hula-hula, siulosan ma anggo boru. Amangboru, atik boha adong pangidoanmu sian hami angka hula-hulamu, hupasahat hami partingkian. Mauliate ma, pos ma raja nami, tulang na burju. Pintor diboto hamu do hape songon dia na di bagas rohamuna i. Tanda do saudara na parjolo i, ndang kuling-kuling ilak ompok be hami di siduan tong maradu raja i. Huingot hami do na jolo i. Mauliate ma tulang. Ala na huingot hami do anggi nami na jolo mangalap boru ni raja i. Angka partolu jala godang do angka ulos dohot marhite di angka tangiang na laho sipatolon. Didok raja i nangkaningan, asa sipaula-ulaon ma inna hauma, sitampor-tamporan ma singkoru. Sombaon ma antong raja ni hula-hula, ulosan ma raja ni boru. Torop do hami raja Toga Butarbutar di Jabodetabek on. Adong do hami onom dia, 2.500 KK, on ma kedua nami. Jadi marpangidoan marpangelek ma hami tulang. Asa ris ma hami diulosi raja i marhite-hite ulos herbang. Sidok boti ma hami tulang. Pahompu hamu jo, pahompu hamu. Ah, nga gabe, hape marminggu hami tong gogo suaramu. Ate, bisa mula dia rumah suara on. Ah, tong nama ikon dia uli jo hurasa on, tarboto dia suara i. Mauliate ma tulang, partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma amangboru, 2.500 KK, pos ma roha ni amangboru. Rade ma hamu manjalo ulos sian hami. Alai amangboru, molo tung pe annon melalui punguanmuna i, ketua ni punguanmuna i, hupasahat hami annon ulos herbang, naung saluhut ma i na 2500 KK huulosi hami. Sitangkasna amangboru, pasahaton nami ma na tarsurat di anggaran dasar nami, ulos na boi pasahaton nami songon ulos herbang 17 bulung. Alai pos ma roha ni amangboru, sude do hamu dapotan ulos sian hami, atik pe marhite-hite ulos tinonun ni ama, ulos tinonun sadari. Ihalashon amangboru nami ma na hutariashon hami songon ulos herbang. Boti ma. Mauliate ma tulang. Molo ndang pola padeaton ulion, nga tor do raja nangkaningan marhite-hite ketuanta ma inna. Pasahaton ni nasida ulos tu sude inna na 2500 KK i. Alai anggo ulos na marhaposan i 17 bulung. Raja nami, raja bolon. Memang tanggal i memang tanggal keramat ma i, karena tau di tanggal 17 i. Jadi 17 i hami memang terputar. I ma na tumimbo. Las ma roha nami disi raja nami. Buka beo mulu pokokna ma i, sibuk ma hami. Mauliate. Andorang so sahat angka na mangilut songon teknis do partingkian. Marpanangkasi hami amangboru, dia ma parjuhutna dohot angka parjambaran na naeng patupa ni amangboru nami. Mauliate ma tulang, asa songon na ris inna songon na marsuan, ris songon na manabu, jojor songon na marsuan, ris songon na manabu. Parjolo ma angka partingkian ma jolo tulang asa tor boi annon di roha ni raja i hami. Usaha ma ala partingkian ma partingkian. Gabe, gabe jala horas. Songon na ro nangkin na parjolo i partumpon on, tung sidung hita na pajuara na ro na martumpon, i ma di ari sadari on di HKBP Cengkareng. Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 5 November 2022 tong di gereja on, gereja HKBP Cengkareng. Jala marsibuai, alai molo di hami putar-putar sarapat bali ma goarna. Ndang adong pardalan be dison tudu-tudu sipanganon dohot dengke. Buat lah. Anggo on tangkas do teknis on. Gauli. Amangboru, molo na songon on memang ya lu pertumpahan ya baik, tangkas, pariban, parjolo tulang, tarsongon i. Jadi pangidoan ni amangborunta, didok nasida na so pola biasa dope taula, didok nasida sarapat pagi ma. Pangidoan nasida jala ndang pardalan be tudu-tudu sipanganon dohot angka na partusi dengke siuk. Alani i na marhahamaranggi, ulala langsung ma tapasahat tu amang ketua jo mangalusi ate. Pinasahat tu amang ketua. Mauliate. Sabotulna godang dope memang sian. Alai sada ma jo. Dibagi do amangboru hami ndang adong be sibobai. Anong dua kamu. Sarapat pagi nama hupasahat hami raja nami. I do na hudok amangboru. Baik godang ndang bos roha. Molo dua kamu boru nami, rohami ndang adong sibobai. Alai patong rap borhat hita gareja, dua kali boru nami. Nang pe goarna nian taruh jual. Tinggal beda masih dua. Alai pe pangidoan nami, baik hita ma marsibobai. Alai molo tutu, baik godang ndang bos roha. Jadi di pangkataion nami amangboru, di sibuabuai jala sasintongna ke jolo hutariashon hami ma sian dia boru nami alamanmu. Mauliate ma raja nami. Sangap jala raja do boru ni raja i paimahon nami. Ro do hami mangalap boru ni raja i tu bagas ni raja i. Rap do angka natuatua mandongani hami. I ma songon pangidoan ni raja i. jala songon saudara nai, ingkon raja do boru ni raja i di hami marga Simanjuntak. Boti ma hami. Jadi mauliate ma. Ditangi roha nami nian dohot pamasumasuon patupaonta ma sibuhabuhai di tongatonga ni aula ni gareja on. Sibuhabuhai patupaonta di aula ni gareja on, alai i ma do boti ro ma tong bere nami tu tongatonga ni bagas nami. Asa dison ma tapatupa sibuhabuhai. Jadi sibuhabuhai do mana sarapan pagi pulang. Wah. Na naeng dohonon nami, amangboru, pangidoan nami. Jala memang ndang biasa dope huula hami. Di na pamuli boru hami, hupamasa hami do tong sibuhabuhai. I ma pangidoan nami da, pangidoan nami ingkon tong do pasahaton nami, amang tua, amangboru nami. Mauliate ma tulang. Songon na ro nangkaningan i, ndang na mambuka partondongon be hita. Dipangido raja i nangkaningan marsibuhabuhai, hugabehon hami ma i, jala huolop hami di pangidoan ni raja i. Jadi, i ma di pangidoanmuna i, las ma roha nami disi, jala las ma tong roha ni raja i, boti ma hami. Jadi mauliate. Dison boru nami ate, ro do amangborunta Butarbutar. Goarna tong sibuhabuhai. Asa taingot amangboru. Alana hea tong pengalaman tong marpangidoan paranak sarapan pagi. Alai tong dos roha marsibuhabuhai. Alai pas di hari H tong iula parsarapan. Lupa. Jadi asa tangkas di pangkataionta amangboru, tapatupa ma tong sibuhabuhai, alai singkat di bagas nami. Aula ni gareja on ma tapake di na patupa marsibuhabuhai. Jadi mardalan ma, hot ma, adong daftar proyek kali. Hot ma, tapada sok na biasa. Mauliate. Jadi partingkian. Jadi asa tung hata tus, mardalan ma sibuhabuhai, alai laho ma hita mangalap parumaenta tu bagas ni raja i. Tu bonian on, dison ma hita marsibuhabuhai di aula ni gareja on. Jam piga? Jam 8.30, jam 8. Jam piga, Pak? Belum partingkian i, belum pardalan. Jadi, alamat nami, raja nami, i ma di gedung Rumah Gorga Mangapul 21, Jalan Pantura Raya, nomor 12, Tanjung Duren, Jakarta Barat. Surat tambur na bere, Gorga 1, Jalan Pantura Raya, nomor 12, Tanjung Duren. Parjuhurina, raja nami. Molo tung i pe na boi tarpatupa hami, uli jala las ma roha ni raja i, na marmiak-miak dope na boi tarpatupa hami. Mauliate, mauliate. Laos ikuti hamu ma tu parjambaran. Olo. Na uli ulang, parjambaran. Ndang pola roha nami 100 bolu, alai na masa di huta nami ma hula i nami. Ia ihuri-huri i, himpang ma ulang dijual ni raja i. Ia osang-osang, osang i himpang ma tu hami, laho pasahaton nami tu hulahula nami, Raja Sinaga. Tungkon ni sibagi dua, buat ulang. Ala hami ma bolahan amak ma i. Osang i dipangido nasida ma, di nasida, dos ma rohanta ate, ndang pola be hita marsiarisan. Dos ma rohanta alai, taingot ma hulahulanta, manang na dia pe na sahat tu nasida, hulahula raja i Raja Saing. I ma ni osang annon tapasahat tu nasida. Gabe jala horas, amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi nangkaningan i mundur satongkin, pamasumasuon tanggal 5 November jam 9 manogot. Berarti jam 7.30 naeng kondisi hita marsibuhabuhai. Gabe. Mauliate. 7.30. 7.30. Alamat ni gareja tong do dison ate, amangboru. Na uli. HKBP Cengkareng. Cengkareng. Tarsongon tu angka parbue pir na binoan ni raja i dohot na binoan ni hulahula ni raja i. Ala di huta nami do raja nami Raja Bolon, ulaonta on. Inna roha nami nian. Himpang ma tu hami sude saluhutna i. Boras sipir ni tondi, hami pe na patupahon ulak ni boras sipir ni tondi. Jadi, Torop ni undangan na laho sipatolhas nami tu hamuna raja ni hulahula nami, godangna 200 undangan. Na uli, na uli, langsung apa? Parmaso tu godang. Molo sipata adong do marversi-versi, apalagi angka na masa nuaeng on, ro angka naposo i, ba tabaen boti miting lapa semi nasional inna. Belakangan lah kami, biar ada artinya kami raja sehari. Nah, hape molo di angka natua-tua, adong na mandok deba, ba pajongjong ma hulahula pamangku-mangku ianakhon niba inna. Jadi songon dia hira-hira tulang. Ai pe adong angka na marpangidoan tong do, tadi songon nami tu hamuna. Jadi, na uli, tarsongon on ma nian amangboru. Na uli tulang. Dia ma na masa di hutamu, di huta ni amangboru nami, raja i Raja Butar Sutar. I ma jolo ditariashon amangboru nami. Molo na masa di huta nami, raja nami, sai jolo masuk do hasuhuton paranak, parboru dohot pengantin. Jadi ala hami do maranak, mamak ba, ma hami mamu. Dung nian do, ba, manggora ma di angka hulahula. Parjolo ma hami manggora, dung i hupasahat hami ma tu hamu. Baru manguduti ma angka ulaon. Wah, wah. Anggo i nian nunga harsimpok. Na gabe husungkun, di sadihari do parmasuk ni ianakhonta pengantin. Jala di siala ni i nangkaning na tong hutariashon tu datulang. Ai molo konsep na boti on memang parpudi do pengantin. Alai molo tor parjolo boa on mandokkon parpudi pengantin, ai na baru na putar-putar on. Ai na siboto parasuk ni raja i. Jadi betul nangkaning, ai tung adong di angka marpangidoan. I ma inna pangidoan ni hasuhuton paranak dohot parboru, parpudi ma pengantin. Jadi jolo masuk ma angka hulahulanta, hulahula nami dohot hulahulamuna. Jadi, mauliate, amangboru, sipata binereng, molo tarjual laos rap parboru dohot ianakhonna. Alai sipata adong kendala. Pengantin dung sian gereja mangarade dope di tempat terpisah. Gabe sipata ndang boi mardalan prosesina songon i. Alani molo tung pe didok amangboru nami nangkiningan i, jolo masuk ma na ibaho tomu-tomuanmu, dung i tomu-tomuanmu ma hulahulamu, baru hulahula nami, baru mulak ma muse suhut na dua mandongani pengantin. Secara nami molo songon i do na masa di raja i, putar-putar di amangboru nami, huhut mangalehon partingkian na longgar tu kedua ianakhonta i pengantin. Secara nami pe gabe ma jala horas, alai atik pe songon i prosesi ni pengantin on, puas hita. Mauliate. Jadi nunga na uli amangboru, parpudi ma tabaen pengantin i songon raja sehari, jala mamereng tu angka pengalaman. Sipata mago do tingki molo painteon nami pengantin na so masuk hami tu jolo songon na somal dibaen angka na deba sipata. Gabe ma jala horas, amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi asa tung apala singkop, ndang apala songon i na masa di hami. Alai songon na nangkaning asa semi nasional dipangido ianakhonta. I do sasintongna. Anggo na masa di huta nami ingkon parboru do manguluhon pengantin, ro ma hami manomu-nomu di boru ni alaman nami. I do anggo na masa di hami. Alai songon na nangkaning pangidoan ni pengantin ma i, parpudi nasida asa tercapai cita-cita ni nasida i, raja sehari. I do sabotulna singkop cirina tulang, sarupa do rohangku do di na ibaho i, ai anak nami on pe na bojolo, tong songon i. Na uli amangboru. Mauliate. Molo didok amangboru nami nangkin parpudi pengantin i pangidoan ni angka ianakhonta. Jala ndang malanggar tu prinsip-prinsip ulaon na masa di hamu amangboru nami putar-putar. I do na paling penting di hami. Mauliate tulang. I do amangboru nangkin i ndang songon i masa di hami na laho taulahon. Alai molo nunga dos rohamu amangboru nami, ba hami pe di jolo pinauli na lengkap ma. Mauliate. I do do ya. Jadi tarsingot tu angka pinggan panganan dohot angka ulos-ulos, marsinangkon tangga ni baru. Iya, iya. Marsinangkon tangga. Tarsingot tu ulos sadari. Jadi adong do nuaeng on, tulang, dung masak kopi i, adong do tutu sipanganon on gabe dipersingkat, gabe dibaen tu bagas amplop. Boha tulang, martutu sipanganon do manang na simpel i ma tabaen? Oke. Oke. Tong do. Salui. Jadi, amangboru. Na uli tulang. Ianggo sian sudut pandang simpel sederhana i ma nian. Alai umbahen na masa pe na jolo i, amangboru, memang situasi dohot kondisi do na mambahen. Alai nunga selesai periode i, mulak ma hita muse nian tu paradatonta i, unang mago prinsip-prinsip ni paradaton i, laos i do nangkin tong tahatai sibuabua i. Jadi ianggo pangidoan nami nian, amangboru, asa sangapku do uli sahat tu na mangujungi, tapatupa ma songon na biasa na patupa di jaman normal i. Songon i ma pangidoan nami, amangboru. Mauliate. Mauliate ma tulang. Jadi mulak ma hita tu angka paradaton na parjolo i. Mulak ma hita. Songon nangkaningan i, ompunta na parjolo i, Martumpol Siallagundi, anak na minungka ni ompunta na parjolo i, denggan ma tong. Jadi mauliate ma tulang. Rade ma hamu disi. Mauliate. Boha tulang, adong dope hira-hira? Inamain waktu. Jadi ala jam 9.30 do, jam 9 do mamasu-masu. Jam 9, jam 9 mamasu-masu. Mamasu-masu jam 9. Molo boi nian tapangke partingkian, huusahahon hami pe hami hulahulamu teng mangarade jam 11 tomu-tomuon ni amangboru nami. Di gedung ma i. Gedung. Mauliate tulang. I ma sangkap dohot tahi nami nian, asa boi haroanon nami parumaen nami di tiur ni ari. Jadi tarsongon i ma, manang na piga pe haluan suhut bolon na mangarade, asal ma suhut tangkasan i na sahat di gedung, nunga boi manggora protokolmuna asa tabuka ulaonta manjalo hak haroroan. Mauliate ma tulang, mauliate ma. Di bos kita. Jadi parmasuon nangkaningan i tulang, asa sarupa dohot na tanggal 5, i ma na masuk pengantin terakhir, holan hasuhuton parboru i ma, nang pola ro pe angka boruna, angka ianakhonna, holan i ma. Jadi bila perlu suhut bolon ma dohot angka pinomparna. Nang pola ro angka pinomparna. Dohot, eh? Oh, boi ma inna keluarga inti, inti. Keluarga inti. Keluarga inti. Oh, angka ianakhonna ma, dohot angka boruna. Ah, iya. Mauliate ma. Inamain waktu tulang. Jadi, molo tung adong pe angka na so sangkap ai, mandok hasuhuton bolon, ahu bege, sahuria do nasida di gereja on. Asa tung adong angka na so hurang, tung so pe tahatai, molo angka suhu-suhuna i, ndang isi be sude, boi mandok angka hasuhuton bolon parboru markomunikasi. Jadi na rohangku, ala mandok nga. Oh, iya. Sesuai hormat tu pangidoan ni huria i, i kelonggaran sekitar 20 tu 25 menit. Na rohangku, taparade ma inganan ni ianakhonta, bang na di sebelah. Sido, sido. Lagi saya mau di pulau anda. Oh, sido deh. Soma, soma, soma. Mana? Boru kami, Marta. Boleh. Firman, Firman. Kursi satu lagi, kursi. Satu ruang. Sini, sini, sini. Jadi, apa kita kota, atau mana na jolo tabuku ma, jolo tabuku ma. Jolo nami. Mauliate ma. Jadi, tapaingot ma ianakhonta. Pinasahat ma tu abang. Singkat, padat. Jadi mauliate ma, ala on ma partingkian di hita di pangidoan, di asa bisa ma tong. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di saluhutna. Ya, amin. Firman. Rencanakan rencana yang indah untuk membentuk rumah tangga yang baru. Jangan dekat-dekat dulu. Rencana kalian untuk membentuk rumah tangga yang baru. Sekarang udah sampai ke orang tua. Orang tua kita terlebih ke orang tua kita. Di dalam kita. Jadi, jangan ada dusta di antara kalian berdua lagi. Inilah panimbang kita, panimbangmu ini satu-satunya. On ma panimbangmu. Beribu-ribu bintang di langit hanya satu. Molo on ma di dalam boto di dalam on, na gabe di roham, na naeng pasangon. Unang be baen roha angka among on, hurang-hurang. Suang songon i nang tulangmu, ale Debata. Unang be bereng be angka boru na asing. On ma panimbangmu on. Asa anggiat asi roha ni Tuhan dipasu-pasu sude angka hata. Ima sipasahat nami tu ho, asa tetap ma berpegang teguh hatamuna na dua. Pasahat ho hata tu panimbangmu, jala panimbangmu sahat ma tu hata na dua. Oke, ima buat pasu-pasu, pasu roham, tongtong ma untuk buat kita. Orang muda itu, pada dulu itu apa? Jadi, songon i ma na boi pasahat hami tulang. Partingkian on, pasahat hami ma tulang, tulang nami, mauliate ma. Terima kasih. Ya, untuk boru kami, di sini udah singgah sekali semua orang tua untuk acara pernikahan kalian. Jadi, kami berpesan sama boru kami, kalaupun ada nomor handphone laki-laki yang lain, bongkar semua, cukuplah melibatkan seputar ini yang ada nomor handphonenya. Jadi, ini udah ada antara orang tua sama orang tua, jangan bikin malu kami, kami sebagai boru ni Amang, boru ni Raja, harusnya pesan orang tua. Baik-baik lah ya. Udah nggak banyak ngomong, itu aja kita udah bilang sama kamu. Berbahagia kamu sama pariban musik para ini. Tuhan Yesus memberkati. Songon i ma. Lanjut. Jadi, uduti ma amangboru. Wah. Si Bama, amangboru si pulang. Rapi, rapi. Jadi, horas nai ma di hami gumodang. Andorang so tahatahon, didok na tua-tua, hauma ni siambalon na hatubuan ni ambotik, angka raja na pinajolo, sai surung i saotik. Emma tutu. Jadi, andorang so tahatahon ate, boru. Jadi, sahat-sahat tu, sahat tu, ya, nunga simpul do hita di jabat wahana, do hita uduti di angka parhusipon na boi. Sai saut do ulaonta, angka denggan ulaon tu Amanta Debata. Didok na tua-tua, hori, hata do diingoton di angka naung tahatai. Asa ingot ma hita saluhut, rap ma hita ingot-ingot. Ingot, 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 ingot. Nama ketua? Parjolo ma jo calon pengantin. Pengantin ini, ini Victor, tiga, tolu, tolu, tolu. Tolu saya ma, tolu tanggal 5, asa Bogor. Ada orang tua sekarang kan? Aku ma, oh, naik ke rumah, tolu, asa tolu, tolu. Jadi, di padalan ma, ingot-ingot i, boru kami, boru kami, salam sama keluarga saluhutna. Salam, ayo. Marta. Marta. Ya. Salam. Tiga, dua. Ingot, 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 ingot. Ingot, ingot. Oke. Oke. Oke.